Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ saa 1:30 wa wĩoo na twĩ wa thanthatũ wa matukũ 22 mwei wa katatũ mwaka wa 2025. Nĩna ũkethana na ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, nake Sharon Ndinda nĩwakũnengeleelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Mawoni maku nĩtwĩthwa tũyosa nambanĩ ya 23915 kana mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Na mbee twamba ũkũnengeleelya maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo Musyoka easya Ruto na Raila meenda kwĩkĩa andũ moo nthĩnĩ wa nzama ya IEBC, ĩndĩ ti makomishona matethya Akenya. Mũvea wa ũiiti kwĩkĩa mĩvango ya kũthĩnĩkĩa awau aingĩ ala maumĩte kauntinĩ ingĩ kũmantha ũiiti Masakũ. Spika Wetangula kũkũlya aatĩĩi ma Kĩsilamu malũlũmĩlĩĩlye mũuo na ngwatanĩo ĩvindanĩ yĩĩ ya Ramadhan. Na amwe ma ene nthĩ Matũngũlũ kũkũlya ma MCA maumanwe na ngusanĩsyo na ngavana Wavinya. Vilingi wa maũvoo. Twĩambĩlĩlya, ndongoi ya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaumbũla wia wake wa ta vena ĩvango ya nzama ya andũ ala manasakũiwe kũthũima movisi meũ ma nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC kwenda kwĩkĩa andũ ala mendekethetw'e nĩ President Ruto na Raila Odinga. Ndeto syake nĩsyakwatwa mbau nĩ wokili Ndengwa Njiru, ũla wakũlya nzama ĩsu ndĩkethĩwe na yĩsilya ta yĩu. Nĩwaendeea kũtũla mũtĩ walany'o mweũ wa kĩsomo kya ĩũlũ wa University Funding Model, aiweta ta ũendee na kwananga kĩsomo vaa Kenya na ta waĩlĩte kũvetangwa. Aneenea ndeto ii Limuru, kauntinĩ ya Kiambu, kavindanĩ kala ĩivikĩte kyathĩnĩ kya mũtwaano kya Archbishop Ngaruiya. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Aineenea Limuru ĩla ĩ kauntinĩ ya Kiambu, kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya mũtwaano kya Archbishop Ngaruiya, Kalonzo nĩwaumbũla wia wake wa kana ta vena ĩvango ya nzama ya andũ ala manasakũiwe kũthũima maovisa eũ ma IEBC kwenda kwĩkĩa andũ ma President Ruto na Raila Odinga. Ndeto syake yu ikwatwa mbau nĩ wakili Ndengwa Njiru, ũla wakũlya nzama ĩsu ĩkethĩwe na yĩsilya ta yu ona vanini. Mkiona watu wakirukaruka broad base na nini, mjue ni matumbo, na hiyo matumbo haiwezi kuunda nchi. We are waiting at the opportune time. As Wakili Njiru has said, the panel selecting the nine commissioners ambao watapeleka wapatiwe sita pale na wengine watapelekewa. Sasa shida iliyoko, mimi nilikuwa nikisimamia maneno na mjumbe wa Kikuyu, ilikuwa co-chair wa NADCO. Tukasema kuwe na consultation, principle of consultation and concurrence. Nilikuwa nikidhani Raila atakuwa upande wangu throughout. Sasa Raila, nimemwandikia barua, nimuulize mambo gani haya. Hii safari tuko na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, hii safari tuko na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, hii safari tuko na Mheshimiwa Martha Karua, hii safari tuko na Mheshimiwa Eugene. Na nikimalizia, tumesikia kwamba Ruto na baba huyu Raila, kila mtu amegawa watu wawili wawili wa IEBC. Tunataka kuangalia hii tume ambayo inachagua hawa wa commissioners. Hatujawatuma huko mwende mkachagulie Kasongo na Raila timu ya uchaguzi. Tumewatuma huko mwende mkachagulie nchi ya Kenya a credible IEBC. Nimesikia wameanza kugawana, wawili wako, wawili wako, mmoja wangu, mmoja wako. That is not what we have told you to go and do. Nĩwasyoka ĩngĩ enda silikalĩ yĩatĩĩe mĩao ĩtina wa koti wa makoani ala matũngwa iko kũkwatĩlĩla kana ngwatanĩo ya Azimio nĩmo aingĩ mbungenĩ ya katĩ. Ile ingine, ile High Court na ile hapo katikati Court of Appeal wametoa jana uamuzi wa ajabu. Wakasema hawataondolea mbali uamuzi wa jaji wa mahakama aliyesema kwamba Azimio la Umoja One Kenya, ambayo ilikuwa kama hivyo, mimi nikiwa mmoja wao, tukiongozwa na Raila Odinga na Martha, wao ndio waliibuka washindi kwa kuwa na wabunge wengi. Na wakajaribu kina Weta, spika, na Kenya Kwanza, wakaenda kukata rufani. Na katika kukata rufani, jana uamuzi ukatolewa, ukasema bado ni yale, hatuwezi kugeuza mambo hayo. Sasa hiyo ikifanyika, ndugu yetu wa Limuru na Kenya wenzangu, uamuzi ndio huo. Na sasa kule kumefanyika mengine, makubaliano mengine kinyume na uamuzi huo. Hiyo mimi kwa maoni yangu, Mwenyezi Mungu ndiye ataamua sasa. O kavindanĩ kau nĩwaendee ũlũla mũtĩ vanene walany'o mweũ wa kĩsomo kya ĩũlũ wenda University Funding Model, aiweta yu ta ũendee na kwananga kĩsomo va Kenya na ta waĩlĩte ũvetangwa na mĩtũkĩ. Wazazi hapa ambao watoto wao wamehitimu kwenda chuo kikuu, lakini hawezi kuafford karo. Hata mahakama tena ikasema hiyo uamuzi wa kusema new funding model, ikasema yenyewe ni unconstitutional, ni kinyume cha katiba. Bado kuna, kwa hivyo naona waziri anahusika zaye, tutaenda kufanya rufani, kupata rufani. Kenya iko katika mahali ambapo hakuna ambaye anajua tumetoka wapi ama tunaelekea, wale ambao wako uongozini. Lakini sisi kwa upinzani, na ndio sisi tukasema sisi, we are the people's loyal opposition, now forming a people's loyal coalition. Na kwa hivyo, muwe tu macho, na mkisikia matamshi yetu, mtuombee sana. Joseph Gĩthangi, ripoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Kumana na wongeleku wa ene nthĩ ala meũtambũka kuma kaũndĩnĩ mũtũi ta Kitui, Makueni na Kajiado na kũka masivitalĩnĩ ma kaũndĩ ya Masakũ kũmantha ũiiti. Yu silikalĩ ya kaũndĩ ya Masakũ kwĩsĩla kwĩ mũvĩa wa ũiiti nĩyĩkĩie mĩvango ya kũthĩnĩkĩa thĩna ũsu na kũĩkĩĩthya kana maũndũ ma ũiiti mainaũngama kumana na wongeleku ũsu wa ene nthĩ. Kwĩanana na minista mũvĩanĩ ũũ wa ũiiti Justus Kasivo, nĩ kana yu nĩmaendee na kũvingũa na kwaĩlya masivitalĩ ala angĩ nĩ kana kũĩkĩĩthya andũ mainũsũana sivitalĩnĩ wa Masakũ Level 5, vala awau aingĩ methĩĩtwe maivika maumĩte kaũntĩnĩ isu ingĩ. Kevin Mwasya ena maũvoo. Minista wa ũiiti kaũntĩnĩ ya Masakũ, Justus Kasivo, nĩwaĩkĩĩthya kana silikalĩ ya Masakũ nĩyaĩlĩtye ũiiti kumana na wingĩ wa awau ala mekũkwata ũiiti kuma kaũntĩnĩ mũtũi sya Makueni, Kitui na Kajiado. Nĩ kana tũ address kana tũ cope na thĩna ũsu, Her Excellency nũtwĩie kana immediately nĩtũ operationalize kana nĩtũ activate ila ward ũnaakie o kwa mĩtũkĩ, na ward imwe nĩ katika sipitalĩ wa Katangi, sipitalĩ wa Kĩtambasye, sipitalĩ wa Mũkunĩke, sipitalĩ wa Ndundunĩ, sipitalĩ wa Masinga Level 4, sipitalĩ wa Kĩkũnuanĩ na Katũlanĩ. Kwoou masipitalĩ aya, mawodi asu already nĩtũ activate ye, na nĩtũkũtwaa awau amwe maitũ kũu masipitalĩnĩ asu, na kĩu nĩkĩtũtetheeisye nũndũ nĩtwonie capacity kaitũ ka itanda iyongeleka kuma 713 kũvikĩa twĩna itanda yuyu 776. Nĩtũkekosa ũsũa wa ũla tũkwona mate asitĩĩe mũno, kana ala ma improve masipitalĩnĩ maitũ, nĩtũkeũma release na tũimaelesya kana nĩmaendee na kũkwata ũiiti katika facilities ila syĩ o kũu kwoo mĩsyĩnĩ. Kasivu easya kĩla kĩtumĩte awau kuma kaũntĩnĩ mũtũi ala meũmantha ũiiti kaũntĩnĩ ya Makueni nĩ kwĩthĩwa nthĩnĩ wa kaũntĩ ii mũtũi matakĩtalĩ me mũkomonĩ. No kavaa nĩ kana nĩmũtavye kana nĩtwĩthĩĩtwe na thĩna wa kũkwata awau aingĩ mayũka katika facility sitũ sya level 4 na level 5 vaa Masakũ County. Na itumi imwe sya kwĩthwa na awau aingĩ mayũka nĩmwĩsĩ kana ĩvinda yĩĩ ya mbua nĩkwĩthwaa na mawau. Twĩna also thĩna wa kwĩthwa Kitui na Makueni, maofisaa moo, clinical officers, me strike, na awau ma kuma counties isu ilĩ ila nĩ atũi maitũ nĩmakekũka kũũ masipitalĩnĩ maitũ, na tũkĩthwa na awau aingĩ ala meũ stretch facilities sitũ. Kajiado namo, nurses syoo nĩasya nĩmwĩsĩ kana me strike, kwoou kũi ũiiti ũendee ku Kajiado, na nũndũ no atũi maitũ namo meũka kũũ masipitalĩnĩ aa maitũ. Ĩngĩ Kasivu easya ngavana wa kaũnti ĩĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nũtavĩtye mũvĩa ũũ ũvingũe sivitalĩ wa Masii Level 4 na Syokimau Level 4 nĩ kenda kũnengane amwe ma awau ala mate asitĩĩe kuma sivitalĩnĩ wa Level 5 kũthi isu sya Level 4. Ayasya o na kũtw'ĩka mũtalatala wa SHA wĩ na mathĩna, mũvĩa wa ũiiti nĩwĩkĩĩte kĩthito kũĩkĩĩthya ũiiti mwaĩlu kwa mwene nthĩ. Ngavana Wavinya Ndeti nũtwĩie kwa mĩtũkĩ nĩtũvingũe sipitalĩ wa Masii level 4 na sipitalĩ wa Syokimau level 4 nĩ kana tũtonye kwĩthwa tũtonya kũ offload numbers ila syĩ vaa level 5, awau amwe makethwa matonya kũthi kũu. Kwoou tũendeea na ũmũhakikisha kana ithyĩ vaa Masaku County twĩ committed kũendeea na kũnengane ũiiti kwa awau maitũ onthe na tũvikĩe kwĩthwa tũkyũmĩanĩsya ĩvindanĩ yĩĩ. Thĩna ũla ũngĩ twĩ naw'o nĩ kwĩthwa kana SHA nĩtũendee na kũiita awau na nĩtũkũmaiita kwĩsĩla SHA, na twamina kũ claim na SHA, twĩ na thĩna no kwĩthwa SHA maikee kũtũĩva ithyĩ masivitalĩ, nĩ kana tũkethwa no tũtonya kũkwata mbesa sya kũũa ndawa, sya kũũa malĩu aa tũnengaa awau maitũ, na syĩndũ ila ingĩ siũnindĩka vaa sivitalĩ. Lakini o ũu wĩ o vo, commitment yitũ nĩ kana nĩtũendeea na ũnenga awau maitũ ũiiti ũla waĩlĩte aa Masaku County. Kelvin Mwasya, Mũtongoi TV. Nĩ mũvea mũndũ Kevin Mwasya. Tũisonga na mbee, spika wa mbunge nene Moses Wetangula nĩwakwatĩana na aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu kũũya Bungoma nthĩnĩ wa ũmbano wa iftar ũla watwaiwe sukulunĩ ũmwe wa Kĩsilamu mũtaanĩ wa Mujini ũla wĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Kanduyi. Ũmbano na ũla watwaiwe ĩvindanĩ ya mwei mũtheu wa Ramadhan nĩwakomania aatĩĩi aingĩ kuma isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya, vala spika Wetangula wakũlya Asilamu malũlũmĩlĩĩlye mũĩkĩĩo woo na kũthingĩlĩĩla ngwatanĩo ya mũndũ na mwana-a-inyia, ũũmwe na mũuo katĩkatĩ woo. Ĩngĩ nĩwathingĩlĩĩla vata wa kũthũkũma kwa vamwe ta mbaĩ nĩ kana maendeeo moneke kũu Bungoma. Angelina Musee na maũvoo. Aineenea kauntinĩ ya Bungoma kavindanĩ kala ĩkwatĩanĩte na aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩislamu kũĩsanĩa namo lĩu wa iftar, spika wa mbunge nene Moses Wetangula nĩwamakũlya Aislamu kũlilikana kũvoya nthĩ ya Kenya kavindanĩ kaa maendee na kũvinga na kũvoya mwainĩ mũtheu wa Ramadhan. Mama zetu, watoto wetu kwa iftari ya leo. Ni kuwashukuru sana jamii ya Waislamu, ni kuwaomba kama jamii ya Waislamu, na muunge serikali mkono ili nikisema mambo yetu inakuwa rahisi. Kwa hivyo leo nataka kuwashukuru kutoka mbalimbali kuja hapa kwa hii iftari. Wetangula nĩwamakũlya kũvoya nthĩ ya Kenya vamwe na atongoi onthe nĩ kana mũuo na ngwatanĩo ĩvikĩĩe kũkwatĩkana kyelelo kĩnene, na ĩkwĩkĩĩthya kana atongoi nĩmakwatĩanĩa ũndũ vaĩlĩte na kũmathũkũma ene nthĩ. Na nawaombea tuwe na iftari mzuri, tukimaliza turudi nyumbani kwa usalama. Mimi kama kiongozi wenu sijui kubagua. Kwa hivyo nataka kama muna mabadiliko ya uongozi, mtujulishe. Tuone hierarchy yenu, tuna deal na nani. Lakini katika Waislamu wa Bungoma. O na wĩ o vo, ndongoi ila siatĩanĩte na Wetangula nĩsyathingĩlĩla vata wa kwĩthĩwa na ngwatanĩo na ũmwe kwĩ ene nthĩ onthe vate kũsiĩsya mĩrengo ya kĩsiasa kana ndĩni. Ya kwanza kabisa ni kuwashukuru nyinyi kwa kuweza kutoa mwaliko kwa spika wetu wa bunge letu la kitaifa, ambaye ni mtoto wa nyumbani, kumwalika kuja kukanyaga hapa. Nataka kuwashukuru sana nyinyi kuwa hapa, hasa wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika zile kamati zote ambazo tunatengeneza, tunahakikisha kwamba lazima kuwe na Muislamu hapo, na tutaendelea hivyo, tuhakikisha kwamba tunapata elimu, sio tu ya kidini peke yake, lakini pia ile elimu ile ambayo inaweza kutuwezesha sisi tupate kazi. Mimi naamini leo kwa sababu ya imani yao, kufunga kwao, yale ambayo wameomba kama wakina mama, mambo ya machine ya kuangua mayai, mimi najua dawa yao wanapata leo. Wakina Arafat, hawa vijana wametembea na sisi kwa chama cha Ford Kenya. Kwa uwezo wa Musa, Daktari Papa wa Roma anaenda kuwapatia suluhisho lenu leo hapa hapa. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee, amwe ma ene nthĩ kuma isionĩ sya Matũngũlũ ya ĩũlũ nĩmenda amemba ma mbunge ya kaũndi ya Masakũ kwĩvetana na ngusanĩsyo katĩ woo na ũthũkũmi wa kaũndi ya Masakũ. Kĩla maleana nakyo nĩ yĩsilya ya kũmũng'uthĩla ovisinĩ ngavana wa Masakũ, maiweta nĩ ĩtambya yĩte na mĩsingi na kya vata nĩ kũsukuma maũndũ ma maendeeo vate kũũmĩsya mwene nthĩ na kũnenga ũtongoi ũla wĩvo ĩvinda yanu ya kũthũkũma. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Ene nthĩ aya maweta kana ĩsilya ya kwenda ũmũng'uthũla kĩvĩlanĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ no ũndũ ũmwe na kũtũnga kaunti ĩno ya Masakũ na ĩtina, na kya vata nĩ amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ kũkwatĩanĩa na ngavana kwaĩlya ũthũkũmi, kwĩthĩwa amemba aya nĩmo mathũngũlũlaa maovisa kĩvathũkany'o ma ũthũkũmi kauntinĩ ĩno. Kwa masyĩtwa nĩtawa Peter Nzioka, mwĩkali wa Matũngũlũ sub-county. Nĩ wa vaa Tala ward. Kuhusu kisa kĩĩ kĩendee kya ma MCA ala tasakũie kwa kwĩyumya na tamasakũanĩsya na ngavana witũ Wavinya wa Ndeti, me na mũvango wa kwenda kũmumya kĩvĩlanĩ. Tĩasya lĩ kwa ndaĩa, na nũndũ no mwene o kĩla kĩthĩiwe Merũ matukũ maingĩvĩte ũu, weethĩa andũ ma Merũ maithũkũma, na weethĩa ũtongoi nĩwathũka. Kĩla twenda ũmũtavya nĩ kana nũthũku pyũ, na yu kĩndũ kĩĩ mwakĩete Masakũ yitũ yĩtha yanangĩka. Thũkũmai na ngavana, nũndũ syĩndũ ii ivĩtũkĩthaw'a mbunge. Etha nĩ ta MYS ĩsu, kĩla kĩndũ kyonthe kĩnavĩtũkĩthiw'e mbunge. Na mwamũnenga wĩyathi ai akathũkũme andũ ma Masakũ. Mwamũnenga nĩ kana yĩla ĩneetawa Gen Z amanye ũndũ ũtonya ũi-accommodate, nũndũ ĩ sya kũũ kwitũ, na kũũ kwĩ Gen Z sya kũũ kwitũ. W'o ũla wavĩtũkĩthisye kũyũ nũũ? Ninyw'ĩ mwamavĩtũkĩthisye kũyũ. W'o ũla mũkwasya mawaziri onthe mwamina na akũyũ, mwenda mawaziri ala angĩ onthe-ĩ, ma MCA eka mũũkenga andũ ma Masakũ-ĩ. W'o ũla wavĩtũkĩthisye ala mavetĩaa mawaziri aa ma mama naaũ? Nĩ ma MCA. Kwoou kethwa kaũndi ya Masakũ yĩ na thĩna, thĩna ti mama, thĩna nĩ ma MCA. Angĩ nĩmenda ngwatanĩo ĩno ĩtũmĩke kwa ũndũ wa ĩvinda yũkĩte, na mũno kwaĩlya ngwatanĩo katĩkatĩ wa atongoi kĩvathũkany'o yĩvo ĩlembeta ya Ũkamba vate kwĩkĩa mĩvaka ya ũtongoi kana ũthũkũmi. Lilyai ũnĩ wa Masakũ, mũikalilye vaa atĩĩ, na ĩndĩ mwene mwana witũ Kalonzo vala ũvikie. Kalonzo e vandũ vala vatathũkĩĩka yu. Lilyai wĩse ĩthĩa nĩ mwaeka ũmũvũĩa asikalĩ, nũndũ Kalonzo ii ngavana ii wĩ nasyo itatũ nĩikwete, na ikwete nĩ sya Wiper. Kwoou lilyai tũikeke mistake, twambĩĩe ũtũnga kaũ mũsyĩ. Na inyw'ĩ ma Wiper, etha ngavana Wavinya nĩwakwatanie na angĩ ma Chap Chap na ala angĩ, na ta inya wenyu amwosany'a inyw'onthe na alea ũvatha amwe, lilyai ũnyinya ũla wĩ na Wavinya. Ngavana Wavinya, mwathũkũmai nesa. Ĩthĩwai na ngwatanĩo ĩla mwĩ nayo matukũ asu. Nĩĩw'a mwĩasya nĩ kawĩra tũ nenyu. Kĩla tũtonya ũmũtavya, ekanai nakyu, na mũekanĩa yĩsilya yĩu ya kawĩra tũ, nũndũ kĩla mwĩka, mwĩka syana syenyu. O na etha syana syenyu nĩmũkwete, mwĩka syana sya ndiwa na sya ngya na sya andũ angĩ ile ũkwata maendeeo. Twonie MCA o ũmwe ndemũweta ĩsyĩtwa. Nĩenda ũkũlya atĩĩ, MCA wa nakũũ Mavoko. Nĩũkũlya atĩĩ, yaani MCA ũikĩa Ngai, wakatalany'a masyĩtwa ma ma MCA onthe ma Masakũ yonthe na athũku. Kwoou Masakũ yonthe kaũndi, aĩ MCA no ũmwe ũla mũseo. Ningĩ maweta kana ĩtina wa ũthũkũmi wa ngavana wa kaũndi ya Masakũ na silikalĩ ĩno, mwene nthĩ nĩwe ũkasisya kũla ũthũkũmi ũthũkũmĩtwe nesa na kũla ũtaĩlĩte. Ateo yu nĩ ĩvinda yĩla mwene nthĩ waĩlĩte ũthũkũmwa vate na ngusanĩsyo kana ithokoo. Tafadhali, vatialĩte o myaka o mĩnini. Ithyĩ ene, ithyĩ ene, ithyĩ tũkoka kwasya, ĩ, kĩĩ nĩ mama wĩkĩte, kana kĩya kĩngĩ ndekĩte. Kwoou nithyĩ tũkembwa na ũsũngĩo. Ti inyw'ĩ, wĩa wenyu kũi vaa mbungenĩ, mũthi mwĩkale nthĩ, mũneenany'e ũvoo wa ũndũ wĩa ũthũkũmwa. Ti kwasya kũete ũvoo wa impeachment. Hiyo tumekataa katika jina la Yesu. Ĩsu twaimĩlea vyũ ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Na ĩmbwĩ tĩũvoya tĩlika maunĩ, ndĩtĩvoyaa, na tĩvoya vyũ no vyũ. Mwa tafadhali, mũikatũete kĩsilani Masakũ. Mwĩsiĩsw'a saa syonthe, andũ ma Melũ iw'a manaĩ na thĩna, yu nĩndĩ mwĩsie ĩthĩa mwende kuimpeach mama. Hiyo inawezekana kweli? Haiwezekani. Kwoou tĩenda kwasya atĩĩ, kuma yuyu, myaka ĩsu ĩtialĩte ĩlĩ, nengai kĩveti kĩ peace. O na tĩinamba ũmina myaka 5. Mũi ũndũ mũelekany'a development sya myaka 2 na myaka 10 ĩla ĩthũkũmiwe ĩ Mũtũa. Nengai kĩveti kĩĩ ĩvinda, na mũikĩnenga mumo na mũuo wa kũthũkũma. Nũndũ ti kĩla ndatĩka kũilyĩ, kũilyĩ, kũilyĩ. O nenyu, wĩa wenyu nĩ kũ oversight. Lilyai etha ve project ũtakũnĩte, mũkooka ũtũtavya, naitũ tĩkamaka wĩa, twasye, ĩĩ, vaa ngavana eka, na vaa alea kwĩka, lakini ti saa sya kũmaka yu, nĩ saa sya ũthũkũma. Ma MCA, syokai vaaya nthĩ, vala mwasakũiwe nĩ ene nthĩ, mũkalilye maendeeo kĩsionĩ kyaku kĩkĩtwe maendeeo ata? Kethwa kĩyĩkĩtwe maendeeo, no inyw'ĩ mũvĩtũkĩthasya ĩ mbanjeti. Thĩna no inyw'ĩ, ti mama. Wĩa wa mama nĩ kũsaini mbanjeti ĩla mwĩvĩtũkĩthĩtye. Mayongela kana ethĩwa ngusanĩsyo ithi nikũendeea, ũkũno mũnene wĩthĩwa kwa mwene nthĩ ũla nĩ mũkũni wa kura. Twonie kavidio keũcirculate nthĩnĩ wa mitandao, kana osiwe nthĩnĩ wa County Assembly. Yu nĩenda ũmũkũlya atĩĩ, ma MCA, yĩla mũũvĩtũkĩthya syĩndũ, kaĩ neew'aa wasya wa MCA mũndũ mũka ayasya atĩĩ, nĩtwanewa 50, na twĩsyokea 50 ĩngĩ. Yo twamũtũmĩie kĩu, kĩu kyo mũthing'ĩĩsye mama kakonanĩ. Mũikambĩĩe ĩka syĩndũ ila itaĩlĩte. No tene, wĩa ũla wakũnĩawa mũtũa nĩ ma MCA ala maĩ vo, makokĩla mayenda ũmũimpeach, makanengwa mbesa, taanĩsyai na kĩndũ kyu. Nĩ tene, na nĩmavulilwe, ĩla mũtũa wookie nĩmavulilwe, na wesa ĩthĩa nĩmavetangwa ivĩlanĩ ila makwatĩĩe. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu make Boni Mũtĩsya, twambe kwosa ũthũmũo, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Siasa nĩ ũndũ ũmwe na andũ elĩ me soko, ũmwe na mbũi, ũngĩ na ngũlĩ. Ve ũmwe ũkũmbĩĩwa nĩ andũ aingĩ, na ve ũla ũkwĩsa kwĩnũka na mbesa. Ve andũ mekwasya Akamba mai silikalĩnĩ, kwani nyie nĩ Nzaluo? Hatukukubaliana na Ruto ati tuwe na serikali ya mseto. Hatuna mseto. Ũteti nĩ ũndũ ũmwe na kũsyĩma, lasima wĩkale ũteete makenge. Vai kĩvathũkany'o kĩnene kya siasa na kũtha. Ndwaĩle kwĩlĩĩla kyonthe kĩla wĩ nakyo na kũmanya saa sya kũkola kwĩ vata. I will be loyal and faithful. Rigathi Gachagua has committed crimes. That is the threshold. Please leave me alone. Nĩwaĩle kũsisya mũno ũndũ ũkwoseka andũnĩ ũteũvũthya mũndũ o na wĩva, na ũimanya vai yĩka ya ũvũthĩĩsya. I have almost become a lonely voice in the presidency. Before you tax us, give us jobs. Siasanĩ nĩ kũmanya kũthima nzeve na kũnenga andũ kĩla mekwenda. So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say, "Ataiba, atafanyika namna gani?" It will not happen. Mbaĩ ĩno ĩnambĩĩe ũthĩnĩ mũndũ mũtĩsya akw'a. Sisya development ĩla nĩmwĩkĩte myaka yĩana ĩlĩ. Asami nĩmesĩ kana kwĩkya mbeke nĩkwendaa ũtũĩka na akili yĩ ĩũlũ. O na ngewa ya kwasya, nĩenda ũtw'ĩka running mate ya mũndũ ũũ. Ngewa ĩsu yaĩle kũekana nayo. Na Raila akaũngama ĩngĩ, naitũ tũkaũngama, na Ruto akaũngama, na akooka namba itatũ. Ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba yĩ o na atongoi, andũ matonya kwĩkala nthĩ makeka planning nzeo. Mũtongoi witũ, tĩisianĩsya na tĩitetheanĩsya wĩthĩe nĩtamwongela lato. Mheshimiwa Kalonzo nĩwaĩlĩte kũete leaders ya onthe. Tũsisye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana na Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbi na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kasee, ĩtambya kwa ĩtambya, kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakunĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩnaũthokya mũkwatanĩthya wa ngwatanĩo ya ene nthĩ ala mekalaa na tũlinyũ twa HIV Masakũ, Isaac Lonzi, nĩwakũlya andũ ala mekalaa na ũwau ũũ maikethukĩĩsye nzeke ila syũnyaĩĩkyw'a kana kwĩna ũnyivu wa ndawa sya ARVs. Aiweta kana kwĩna ndawa itonya kũmakwatĩĩa vandũ va ilungu ya myei 6 metelete ũtwi wa nthĩ ya America kũkonya ũtethyo ũla manengawa ungu wa walany'o wa USAID. Daniel Mwongele na maũvoo. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, Isaac Lonzi nĩwaelesya kana ona kũtw'ĩka silikalĩ ya nthĩ ya America nĩwetete kana nĩtonya ũveta ũtethyo ũla ĩnanenganae kwa nthĩ ya Kenya maũndũnĩ ma ũiiti, yu vena ndawa sya kwĩana. Ndakũlya ene nthĩ ala mekalaa na HIV maikethĩwe mayĩmakĩa na kũema ũvika masivitalĩnĩ. Nĩ kũelesya andũ nĩ kana maeke kwĩthĩwa na wia ũla me naw'o nũndũ wa kwĩthĩwa currently twĩna stock ya ndawa sya HIV kũka ũvika sya myei 6, kwoou andũ mayaĩlĩte kwĩthwa me na wia. Kĩla kyaolekile mũno nthĩ kuma Trump a withdraw mĩsaata nĩ andũ ala mathũkũmanaa na USAID, andũ ala tũmetaa menda mothers, lakini aingĩ nĩmasyokie kũu kwitũ Masakũ. Menda mothers nĩmasyokie na no meteelete result ya Trump ũndũ ũkwĩsa kumĩla naw'o. Kũka ũvikĩa ũmũnthĩ, mwei wa kana, Trump nĩwe wĩtangaasa kĩndũ kĩla wĩ withdraw. Ũndũ wĩ vo nĩwenda silikalĩ ya nthĩ ya Kenya na mũno ila sya kaunti syĩvange na kwĩyũmbany'a na ndawa ila itetheeasya andũ ala mekalaa na HIV nĩ kenda kũĩkĩĩthya mai na nyama ethĩwa silikalĩ ya nthĩ ya America nĩkũveta ũtethyo wayo. Nũndũ wa kwĩthĩwa yu kĩndũ kĩla kya vata mũno na tĩkũlya mũno vyũ nĩ ndawa sya ARVs ila nĩ cost, ikatw'ĩka yu mũndũ aũwe syĩ mbesa mbingĩ. Na tĩkũlya silikalĩ nayo, mũno mũno silikalĩ ĩla ya national, ĩkethĩwa na mũvango wa kũseũvya ona enda nĩ ndawa sya generics, nũndũ ũu nĩw'o ũtonya ũtethya nthĩ yitũ. Twĩ na ndawa sitũ ila sya generics, nũndũ nosyo tũtũmĩaa, wĩsa kwĩthĩa ti vandũ vaseo. Nĩtũũsyoka tĩkũlye silikalĩ sya kaunti nasyo syambĩĩe kwĩ prepare nũndũ wona tĩlivĩte on a tight rope nũndũ wa kwĩthĩwa global politics saa isu sya America, nũndũ wa kũndipendi mũno nthĩnĩ wa mĩsaada, Twĩthĩĩtwe na mathĩna maingĩ mũno. Wasisya ona mbesa isu nasyo inenganawa sya USAID, mũno mũno ila sya FEFA. FEFA nĩ ila syĩthĩawa syĩ sya presidential, syũkaa na ũyĩsa ĩthĩa nũndũ wa corruption ĩla yĩ nthĩ yitũ ya Kenya, ũyĩsa ĩthĩa mbingĩ syalika o mavũthinĩ mataĩlĩte. Ithyĩ mũno andũ ala twĩkalaa na HIV, na mũno mũno andũ ala meũlika nthĩnĩ ya system sya kũtũmĩa mandawa, nĩmo mena mathĩna maingĩ mũno. Nũndũ andũ ala akũũ taitũ na andũ ala teyumĩlilye na tathi public, ithyĩ tũti na thĩna, ona ndawa ikathela, no twĩyĩũĩe ndawa, lakini thĩna witũ nĩ andũ ala ma mũika na ala mekũlika nthĩnĩ ya system. Ũũ ũũka ĩvindanĩ yĩla waendeea na ũthingala kana ve na vata wa ene nthĩ kũmanya ũndũ wa kwĩkala na andũ ala mekalaa na HIV na kũmavathũla. Nĩkũlya mũno mũno andũ ala mũndũ ũtendeeawa esĩ maũndũ aekena na mũvũa wa ndeto. Twĩ na andũ aingĩ ala me kũũ nza, ala ma createaa stigma. Na mũno mũno stigma nthĩnĩ wa HIV nĩ dangerous. Mayasya andũ ma ũkimwi nĩmekũthela. Mala maingĩ tũi na kĩndũ twĩtaa ũkimwi nũndũ taasya andũ ala mekalaa na virusi, nũndũ mũndũ ndekala na ũkimwi. Twĩkũlya andũ mevetangane na ndeto isu, nũndũ silikalĩ yĩ vo, ndawa no iendee na ũnenganwe, na twĩ na wĩkwatyo wa kũmanya kana silikalĩ yitũ nĩkwosa ĩtambya yĩla yaĩlĩte nĩ kana mũvango ũyũ wa ndawa wĩse ĩthĩa ndũnatilĩka. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee, Bishop wa Diocese ya Kitui Gideon Mũneeni Nzoka nĩwavũthĩĩsye ĩtambya ya makanisa ungu wa mwavuli wa ACK kũya Kitui Rural ya kũseũvya diocese yoo, ayasya kana ĩtambya yĩĩ yĩyaĩlĩte na yĩ ũtee na myamũlo ya kativa ka makanisa. Nĩwaelesya kana moalyũku amwe maĩlĩte kũĩkĩĩthya nĩvethĩwa na mĩtalatala ya kũete ũũmwe na ngwatanĩo kanisanĩ. Aneenea ndeto ii ũmbanonĩ wa kanisa taũninĩ wa Kitui, vala atongoi ma kanisa meũmbanĩte kũvanga ũndũ maũndũ mekwĩthĩwa mayĩendeew'a kanisanĩ kwa ĩvinda ya myaka ĩlĩ yũkĩte. Aikũlya kativa ka kanisa kanewe ndaĩa yĩla mawalyũku mekũtwaĩĩw'a. Onesmus Kyalo ena maũvoo. All our members. Ĩtina wa ngusanĩsyo katĩ wa makanisa ma ACK diocese ya Kitui na mũno ala me kĩlĩonĩ mbunge kya Kitui Rural kwenda matilany'we nĩ kana maseũvye diocese yoo nzaũ, Bishop wa diocese ya Kitui Gideon Mũneeni Nzoka nĩwaweta kana ũsu nĩ ũndũ ũtatonyeka kwa oyu, nũndũ ndwaatĩĩa mĩtalatala ĩla yaĩlĩte ya katiba ka kanisa wa ACK. Ĩndĩ ĩvinda ĩthelu nĩtwĩthĩĩtwe na andũ meũthi maineena ĩũlũ wa kũseũvya diocese ĩkwĩtwa Kitui Rural Diocese. Mũsimamo witũ nĩ kana maĩle kũatĩĩa walany'o ũla waĩlĩte wa kĩkatiba wa kanisa wa Kĩangilikana. Twĩ na kyeva nũndũ makasisi amwe na athaithi amwe mavinda mavĩtũku nĩmaendee mainengane statement kana kuma diocese ya Kitui nĩveũseũvw'a diocese ĩngĩ ĩkwĩtwa Kitui Rural. Mũneeni aneena ũu kavindanĩ kala methwa na ũmbano kanisanĩ ũsu wa kũvangĩa maũndũ ma kĩũthũkũmi wa kanisa ũsu, vala wenda mĩtalatala ya kanisa ũũ yatĩĩwe kwĩanana na katiba. Twenda kũneena na ũlũmu kana diocese ya Kitui ĩthũkũmaa ĩatĩĩe mwolooto ũla wĩ nthĩnĩ wa katiba ya kanisa, na nĩyo ĩno ĩ vaa. Bishop Nzoka aiweta kana mĩtalatala ya kanisa ũũ yaatĩĩwa mawalyũku makeekwa ĩvyũvĩ ya kũmũsukumĩa no kana etĩkĩle kũtilany'wa kwa diocese ya Kitui Rural. Wakyumwa mũvĩtu ĩla ũnendete ũthaithinĩ kanisanĩ ũmwe ũla wĩ kw'o Kitui Rural, aisiĩĩwa nĩ athaithi kũtonyelela kanisanĩ ũsu vandũ va masaa kauta, na kĩĩ kyamũsukumĩa kũthi kũkũna livoti kĩsesenĩ kya volisi kya Kĩũsyanĩ, o tondũ ũkũelesya. Na yu nyie naendete visit yakwa ya pastoral visit ya mwaka ũũ kanisanĩ ũsu. Na nyie ngyaendete na kĩthokoo. Na ĩla navikie ngĩtinĩ, naũngamie vau ngĩtinĩ, neethĩa ngĩti nĩ kyaũ? Nĩ mbinge. Lakini yu nasiĩĩwa vau, nekalile kuma saa 4 na ndatĩka 20 kũvika saa 8 na ndatĩka 30. Na ona mbua ĩkyua yauaa vu, ve andũ ma ĩ nzĩnĩ, ve andũ ma ĩ nza. Ala ma ĩ nzĩnĩ nĩmo maneenie nakwa baadaye. Lakini weethĩa kĩla kyeendee vaa nĩ kĩndũ kĩte kĩseo, na nĩnaandĩkie OB Kĩusianĩ Police Station. Ũmbano ũũ na ũla watwaiwe kanisanĩ wa ACK vaa mũsyĩnĩ wa Kitui nĩ wa kũvangĩa ũthũkũmi wa kanisa vandũ va myaka ĩlĩ yũkĩte, vala maneenesya maũndũ ma kũtetheesya mwene nthĩ na syĩndũ sya vata ta kĩsomo, ũiiti na kĩw'ũ. Ĩngĩ athaithi nĩmendekea ĩvinda yonthe makwenda kwĩka moalyũku ungu wa kanisa ũũ wa ACK maatĩĩe mĩtalatala ĩla yaĩlĩte kĩ-katiba. Ndilivota Viningwa Mũvo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũtanamba kwosa ũthũmũo, eka twambe ũlika ngalĩkonĩ ya YouTube. Ve mũndũ waĩtye, etawa Charles Muse, aĩtye, Raila vai mũthenya ũkesa kwasya Kalonzo tosha. Kalonzo nekane na Raila na kĩtya kĩvĩla nekyo. Stephen Mwendo akasya, Kalonzo awachane na huyo msaliti. Akasyoka ĩngĩ akasya, Wavinya amefanya kazi, hao ma MCA ndio wanafaa kwenda. Na ĩndĩ akasya ĩngĩ, pia wao wafanye kazi. Na ĩndĩ asu nĩ mawoni ma ene nthĩ. Na ĩndĩ eka twambe kwosa ũthũmũo, tũisyokethya nĩ maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Ũvanga ũĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei ĩtatũ, na kwĩthwa single myei ĩtatũ mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei ĩtatũ nĩ single. Ndio wĩsĩ. O myei ĩtatũ? Myei ĩtatũ, lakini myei ĩtatũ kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei ĩtatũ na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyukaa. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani kwa yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Wĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya ndwaima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwata baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya ĩmĩ. Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩnaũthokya. Mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩwakũlya ũvonge wa judiciary ũkunĩkĩle ũndũ mbasarĩ ila siũnenganwe nĩ ayumbe syendee kũaanw'a. Aineenea kũũya Weruga kauntinĩ ya Taita Taveta, Ndindi nĩwasya kana asyai aingĩ methĩawa mekwĩtye mbasarĩ sya ayumbe na kũũngamw'a kũnengane kwasyo no kũlikĩlĩĩle kĩsomo kya amanyĩw'a. Nĩwakũlya ĩngĩ silikalĩ sya kaunti syĩtĩkĩlw'e kũnengane bursaries, na mũno kwĩ amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩ ĩla mĩvinyĩĩku kĩũkwati. Nake mũyumbe wa Wundanyi Dan Mwashako nĩwamũtetea mũyumbe Ndindi Nyoro ĩtina wa kũvetangwa wĩanĩ nzamanĩ ya budget. Sasa Mheshimiwa Mwashako ni rafiki yako karibu. 25 mambo katika ile mambo iko katika kotini in regards to a case against NGCDF, mimi naona ni kama wanaendelea kusema ya kwamba CDF ibaki. And I want to request our Supreme Court kwa unyenyekevu sana, we respect our judiciary as much as we respect every other organ of government. Myself as an MP, nawauliza kwa heshima, wakifanya uamuzi ambayo iko mbele yao in regards to the existence of NGCDF, nawauliza kwa heshima kubwa sana, kwa niaba ya wazazi wa Kenya, kwa niaba ya wanafunzi wa Kenya, nawauliza kwa heshima watengeneze barabara mwafaka, ndio NGCDF iendelee kutumikia wananchi wa Kenya. And I'm saying so because there is a case in court, sorry, ambayo inasema ya kwamba NGCDF ifutiliwe mbali. Mimi naona ikifutiliwa mbali, mwenye kuumia sana haswa itakuwa ni wazazi na wanafunzi ambao wanafaidika katika bursaries ambayo ni ya NGCDF. Na nikiwa hapo hapo kama mimi mbunge, mimi sitaki tujipende pia kama wabunge. Nauliza pia wabunge wenzangu kwa heshima sana, tushikilie pia magovernors wetu na tushikilie pia MCAs wetu. Ile bursaries ambayo inatolewa na county governments, nauliza pia wao wapewe ruhusa ya kuendelea kutolea bursaries wazazi na wanafunzi wa nchi ya Kenya. Nauliza hii kwa heshima sana because I am a product also of a parent ambaye alipitia kwa mashida sana akinipeleka shule. Na kwa hivyo mimi najua kabisa wale wazazi ambao wako na wanafunzi katika shule zetu, pia wao wanapitia katika shida. Na kwa hivyo in respect, tunauliza mahakama ile kesi ambayo iko mbele yao ya NGCDF, waiangalie kwa upana, waiangalie kwa njia zote, kwa sababu mimi kwa unyenyekevu nikiangalia, inasaidia sana, haswa kwa upande wa bursaries kutolea wazazi na wanafunzi. Na pia narudia kwa sababu I want to be very clear. Mwasikira? Mheshimiwa Shambi. Kavindanĩ kaa, aĩmi mambĩĩisye kũvanda. Aĩmi mbee wa 37,000 kuma kaũndĩnĩ ya Embu nĩmakũnwa jeki na mbeũ ya kĩmanza kya milioni 40 kuma kwĩ silikalĩ ya kaũntĩ. Nĩ mũvango ũla wĩna kĩeleelo kya kwongela ũsyaĩthya wa lĩu nĩ kana kũkita nzaa. Aineena kavindanĩ ka kũnyaĩĩkya mbeũ ithi, Ngavana Cecily Mbarire nĩwathingĩlĩĩla vata wa mbeũ nzeo nĩ kana kwongelanga ũsyaĩthya wa lĩu. Tafadhali. Ĩĩ, nĩ mũrũgame vau tu vakuvĩ na mũrango. Nĩ mwĩrie vava. Hii program yetu ambayo tulianzisha sasa ni wiki kama moja sasa, tukipatiana mbegu kwa wakulima wetu wa Embu County. Na tuliona ni vema tufanye hivyo kwa sababu season iliyopita hatukuweza kupata mapato ya kutosha kwa mashamba yetu kwa sababu mvua haikutosha. Kwa hivyo hii mwaka tukaonelea ni vizuri tupatie wakulima wetu mbegu waweze kupanda. Tunawapatia mahindi, maharagwe, ndengu, cowpeas, ndio waweze kupanda na tuweze kupata chakula ya kutosha Embu County yetu sisi na ambayo tunaweza uza. Na nafurahi kwamba tumeweza kupeleka kwa county, ward mingi zaidi. Kuna zile zimebaki, especially Lower Embu County, ambazo tutakuwa tunaendelea kutoka kesho, kesho kutwa mpaka Saturday, tuhakikishe mbegu zimefikia wakulima wote. Na ningetaka kusema tutaweza, kwa hii program, tuna target wakulima 37,000 ambao wataweza kusaidika na hii mbegu, na tumesema hii itakuwa program yetu kwa kila mwaka. Tutakuwa tunapatiana mbegu ndio watu wapate chakula ya kutosha. Mbegu zile tumenunua, number one, tumenunua kulingana na advice ya technical team yetu ya agriculture. Ndio wameweza kutuelezea ni mbegu gani itaweza kufit area gani. Huku Highlands, kama hapa Kairuri, ile mbegu tumepatiana hapa, whether ni ya mahindi ama ya maharagwe, ni tofauti sana na ile mbegu tumepatiana Kithemu. Wapande mbegu wasiuze, na kama huna shamba, patia mwenye ako na shamba aweze akapanda, ndio akaweze akakupatia kitu ya kukula akivuna. Mimi nataka kushukuru serikali na niombe gavana wetu kila mwaka aweze kujitokeza na kupatia wakulima wetu mbegu, ndio njaa iishe na tusikuwe watu wa kutegemea msaada wa kutoka nje. Mi nashukuru Mungu sana kwa juu ya gavana yetu Cecily Mutito Mbarire juu ya kutupa mahindi ya kupanda. Tulikuwa tumepalilia shamba zetu na hatukuwa na mbegu za kupanda. Tulikuwa tumepanda mbegu hazitoki kwa shamba. Sasa hii tumeona ni mbegu nzuri. Mungu ambariki na aendelee kutuangalilia. Na tunafurahi sana sababu ya zamani, hata tukiwa na mbegu tunapata saa hii mbegu ya kupanda. Tumefurahi sana sababu hii mahindi tumepewa ni ile inazaa vizuri, sio kama ile ingine tulikuwa nayo. Hii ni mahindi ambayo itakuwa na mazao mingi, na tumefurahi sana. Syatilĩka ndatĩka 18 ĩtina wa saa 2 sya wĩoo, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo waetewa nĩ nyie Caroline Mweni wa Mũteti, na neethĩwa nĩ nake Sharon Ndinda, ũla wakũetea vilingi kwa nzĩa ya meko mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtũkũkũetea maũvoo mbeange kwa oyu. Tiwa nesa.